bonjour et salut. Depuis toujours, je bougeais pour comprendre. Voici, parmi les manières de raconter, une. J'étais jeune au départ. Je ne connaissais pas ma taille, car je ne connaissais ni bien, ni mal, ni chose, ni rien. Car les serpents n'ont pas la connaissance de la hauteur, de la largeur, c'est faux. Car je n'étais pas serpent, mais j'aurais pu. Car je remarque 100 fois plus 1000, tout est faux mais vrai. Les serpents mesurent ce qu'ils trouvent avec leur corps. C'est leur manière d'être en vie. Et ce fut ma manière. Voulant comprendre le monde avec mon corps, écoutez-moi. J'aimais mon existence et je m'agenouillais pour ainsi dire devant ce sentiment. Il faudrait le comprendre. J'avais le don de moi sur terre. Suppliant, donnant, détruisant. Rendant, ordonnant, accourant. Rencontrant, traînant, revenant. Servant, appelant, rentrant. Protégeant, réglant, je charbonnais ma gueule, entendant, descendant, sonnant. Ébranlant, courant, jaillissant, décochant, planant, écoutant, écrivant, calculant, sautillant, déplaçant, titubant, caressant, bondissant, parlant, noyant. J'ai reculé, frappé, flotté. Je jure ma tête m'est mort. Balançant, écrasant, vissant, vissant, dans quoi vissant. J'ai beaucoup mitonné. J'ai mitonné les jours. J'ai mitonné les corps. J'ai mitonné moi-même. Sage, gai, triste, en colère, m'ennuyant, ayant froid, ayant peur, ayant mal, faisant mal, vivement, calmement, vivement. Je ramassais les os de petites créatures. Mortes, je calculais. Les kilomètres parcourus par des insectes, hérissés de cils courts clairsemés. Dans le pourri indéfiniment résisteraient les fibres, les nervures des feuilles, réduisant par cisaille les résiduants, pâtent dans leurs petits intestins ces insectes, que j'imaginais distribuer mes molécules au hasard par ma langue, que je passais sur les meubles dans les maisons et sur les murs, les rues, les bancs, le métro, sur les écharpes des gens, le peuple. Je voulus me répandre. Souvent, je téléphonais à mes amis pour leur dire « Je n'existe pas ». Mes amis répondaient « Tu n'existes pas », car je n'avais pas d'amis. Au hasard, les voix des numéros disaient « Qui êtes-vous » Je répondais « Je n'existe pas ». Ils répondaient « Oui ». Je répondais « Et dites-moi pourquoi je n'existerai pas ». Ils répondaient « Des paroles que je rayais, je les rayais, et je rayais les feuilles sur les arbres que je croisais avec une aiguille méchante, méchante, et je classais mes objets par ordre alphabétique et je les détestais, me roulant à l'intérieur de me longtemps. Et il n'y eut ni quête, ni marée, ni grain, ni inférieur, ni supérieur, ni sommet, ni capitale, ni troupe, ni majesté, ni sgeg, ni balance, ni million, ni quicheta, ni bombe, ni jardin, ni religion, ni cause. Pour me calmer, j'imaginais des asticots plus longs que vous et me, dans les zones désertes de la nature, plus étendus que mon père et mes sœurs, ma mère et tous les cousinages des périmètres. Il faut me croire, à propos de moi, je pensais du vide. La route était dure autour de me. Ma main ne possédait ni bien, ni mal, ni rien. Chaque matin devenait pire, car le matin ne possédait ni rien, ni rien. Les dimensions deviennent douloureuses. Ceci blesse. Ceci blesse.
Comme rien ne ressemble à rien, tout ressemble à tout. Exactement, exactement, je me le dis. La membrane entre la lumière et l'œil. Une chose sans forme, déformée. Je profite de moi comme une sécurité, profitant du vocabulaire, profitant de moi comme une sécurité, profitant de moi comme un profit. Soudain les angles furent des angles et les pointes des pointes, je m'endormis. Sérieusement dormi, grêleusement poussa, fraîchement subissé, brièvement couru, gentiment fit le mal, modérément mourut, profondément ressemble, faiblement put sa mère, brusquement se couvrit, poliment provoqua, absolument déclare, précisément ressent, aveuglément possède, traîtreusement conduit, énormément kiffa, assidûment s'attriste, gaiement échafaudé, éminemment s'occupe, précocement parvint, sauvagement grugea, étourdiment adore. Richement se corrompt, impoliment demeure, pécuniairement trompe. Quasiment tout viola, nullement se contente, plaisamment tout accuse. Surabondamment prie, intelligemment dresse, patiemment terre un os. Aisément tue le monde, sensément se soucie, forcément stresse à fond, carrément se suicide. Collectivement belle momentanément, plonge facilement consent, démesurément crame densément rigola, profondément se noie patiemment, menté consciemment arriva, lentement se jugea, bruyamment se renverse, couramment se perdit, abondamment souffrance. Et je vous parlerai de mon enfance. Quand j'étais petite, je n'avais pas d'amis, je n'avais pas de cheveux. Sur la tête, j'avais des dents. Je vous le jure, j'avais peur et ombre. Donc, j'ai planté un clou dans mon palais pour faire de la lumière derrière mes yeux. J'étais normale souvent voulant aider la vie. J'apportais du ciment au cimetière. C'était de grands tas que je déposais sur les tombes, que je mouillais par un système d'arrosoir arrosant, j'arrosais et je passais le temps. On me trouvait dans la rue ou chez moi. J'étais partout au même endroit. J'avais l'impression que la nuit prononçait le son F. Je ne tenais jamais en place, car le jour, le son R. Le calme se mettait à neiger souvent ou le contraire, car j'aime la neige, la provoquant dans mon esprit. Conduisant, gouvernant, pilotant, m'éramant, me râlant, me donnant, m'agrippant, me blessant, me tuant, me soignant, me roulant, me faisant, m'écoulant, m'écrasant, m'explosant, me forçant, j'avais moi-même et mon vaisseau, mon mystère extra lourd, pesamment, surtout moi, comme si je tirais 150 000 palettes, j'espionnais les unes et les autres, et tous les abrutis et les non-abrutis qui se font dans ce monde et se cachent, apparaissent et ils broussent et sont toujours nombreux dans les étendues vastes, variées, volumineuses. Je ne me suis pas exaucée, mais Dieu s'exauce lui-même. Un jour, Dieu demanda une paire de Nike à Dieu et Dieu l'obtint. Le sol est en crise
car le sol est une crise comme le reste. Je suis habituée au sol, il me semble normal. Ou bien, je suis habituée au sol, pourquoi me semble-t-il normal? Ou bien, je suis habituée au sol, car il me semble normal. Ou bien, je suis habituée au sol, donc il me semble normal. Ou bien, je suis habituée au sol, et malgré cela, il me semble normal. Ou bien, il est normal que je sois habituée au sol. Ou bien, il est habituel que le sol me semble normal. Ou bien, il fut soudain habituel que le sol me sembla normal. Ou bien, le sol me semblait normal en raison d'une habitude. Ou bien, il eût été normal que le sol me semblât anormal. Ou bien, il eût été habituel que le sol me semble habituel. Ou bien, par habitude, je suis normale avec le sol. Puis, une idée m'est arrivée. Je parlais dans un micro chez moi. Je répétais le même mot jour et nuit, jusqu'à ce que le voisinage appelle la police. La police me demande le sens de cette action. La police, le gouvernement et le voisinage voudraient connaître son sens. Mais est-ce que le gouvernement, la police et le voisinage veulent connaître le sens de l'action sentière? Est-ce que le gouvernement, la police, le voisinage veulent connaître le sens de sentir? Le gouvernement, la police et le voisinage veulent-ils connaître le sens du prénom, du nom, de la figure ou de la main? Le gouvernement, la police et le voisinage chercheraient-ils le sens de l'action vie? Le gouvernement, la police et le voisinage chercheraient-ils le sens avec moi? Je cherchais une forme comme celle de telle ou telle roche, ou celle des cerveaux, ou les racines des noisetiers, abricotiers, les figuiers, et la douleur sur la terre et sous la terre, ultra modeste, ultra silencieuse, ultra robuste, ultra mystérieuse, ultra lumineuse, et une pensée vint dans mon esprit comme une bombe. Nous sommes peut-être les cheveux de Dieu. Dieu est chauve, mais ses cheveux se multiplient. Le premier cheveu engendra le deuxième, et le deuxième le troisième, jusqu'à mes jours et les vôtres. Pourquoi les cheveux de Dieu sont hors de Dieu? J'ai pris une aiguille, je l'ai enfoncée dans mon cerveau pour me fixer. La nuit, je caressais les portes du voisinage. Une surface parfaitement lisse, parfaitement fermée. Une compréhension complète. La forme de la somme. Le grand visage général. Le livre du large et du long. Un air d'obéissance à la nature. Un fracas terrible près d'un petit ruisseau. Une personne déchirée par des oiseaux de proie. La troupe muette des poissons. Le lien entre l'effort et le poids. Le sentiment de l'ignorance. La peur inverse les personnes. Le temps se plaît. Il sème sans blessure.
excuse-moi, car j'ai touché ta vie. Excuse-moi, car j'ai touché ta vie avec mon image. Pour l'eau, je touche la vie avec l'eau. Pour ce chat, je touche la vie avec ce chat. Pour toi, je touchais la vie avec toi, car par hasard, la vie est souple, les plaies sont rapides. Il faut me pardonner, car je recherche mal et bien et rien, par ding et dong et dans n'importe quel sens, comme une bête méga folle, et grave inquiète, grave ignorante, grave simple, grave négligente, grave navigante, grave banale, et grave tendue, et grave croyante, grave tordue, et grave moyenne, grave engendrée. Après les luttes, les voix, les milieux, après les cris, les permissions, les où, après la surface, les cavernes, les bruits, après la supercherie, la dérive, la chasse, après la disposition, le principe, la direction, après la merde, le mal, la grosse misère, après la naïveté, la multitude, la lignée. J'avais telle ou telle plaie. Je récitais mes phrases à telle ou telle plaie. J'avais la sensation qui prend le nom de phrase. Et les tempêtes obscurcissaient l'air, t'as capté? Les talons alourdissaient les pieds, les jeunes abêtissaient les vieux, les vieilles abolissaient les jeunes, les yeux accomplissaient les formes, les cons anoblissaient les cons, les feux affaiblissaient les flammes, les âges affermissaient la peur, les chambres agrandissaient les peurs, tu captes, et toutes nos activités aigrissaient, alanguissaient, alourdissaient, amaigrissaient, ramoindrissaient, t'as capté, amollissaient, appauvrissait, superconnement, démolissaient, démunissaient, dépolissaient, déraidissaient, désunissaient, car c'est ainsi. Obscurcissez, mûrissez, franchissez, noircissez, mourissez, vomissez, rugissez, compagnie, fleurissez, nos noms interchangeables et sans nombre très remplis de fantômes. Et maintenant, que je sois séché, que je sois ridé, que je sois lugubre, défiguré, que je sois dépourvu de me, que je sois usé, que je sois tranquille. Je crois, une bête suçait mon sang dans mon sommeil car je me réveillais vide. Je me réveillais gommée. Et j'étais quelqu'un d'autre, une longue tache sur le ventre. J'observais les passants de ma fenêtre. Je lançais un peu de salive sur leur tête. Un peu. Je leur souhaitais bonne chance. Bonne chance et bonne chance. Bénédiction et bénédiction. Compagnie, compagnie. Bénédiction pour les amis, les parents, les endroits sur vos arbres, vos chambres, vos outils, vos mélanges, vos dos, vos constances. Béné, béné, comme si j'étais digérée puis vomi sur les autres. Je vivais sur les autres par mon regard. Et je me suis enfuie. Et j'ai vu un mort qui volait. J'ai vu tant de choses dans mon esprit et en dehors j'en suis capable. Demandera, cessera, massacrera, acculera, affrontera, saura, puis domptera et disserue. Appelle, assiste et se couche. Couvrez dit silencieusement saute, se grossit et se lève. Les animaux endormis et le pain avaient une même odeur. Le fil de la compréhension faisait le tour de la vie humaine.
pauvre comme 1 centime est pauvre. Le ciel n'a jamais bougé au-dessus de la vie humaine. Il a simplement bougé. Voir où l'adresse répond, parvient par les refaits, déploie laissez conduit, traverse elle voie échouée va, marque approchée, creuse échoua, répand implore, elle sacrifie, achève et tourne, à court meurt, mort brûle. Regarde, le soleil se couche dans ma main. Prends, bois, reviens. Anime, quitte et abat, pense, souffre et reste, fesse-toi, appelle et dis. Quelqu'un garde ses larmes dans un verre. À la fin de l'année, il boit ses larmes. Les larmes ne sont pas bonnes. Il souhaite que les larmes soient meilleures l'année suivante. Si je n'avais pas de miroir, je me passerais les doigts sur la figure comme si j'allais mourir. Tous les oiseaux se valent. Tout achèvement sourd, toute querelle en vie, toute bataille tourne, toute blessure cache, tout un or l'a chanté, tout un or l'a trahi, toute souffrance vée, tous les chemins pourrissent, tout argent déracine, tous les arts se négligent. Retire sa forme au cercle et tu meurs. Retire leur forme aux morts et c'est toi le mort. On trouve une petite fille dans un pays lointain. Elle porte un bec à la place de la bouche. Sa mère lui lime le bec et dit « Ma fille est née en me piquant le ventre. Elle a crevé la peau avec son bec. Personne ne veut la croire, mais l'enfant porte un bec. Si je trouvais une blessure en toi, je l'arroserais. La peur est moins qu'une maladie. Elle supporte toutes les anatomies, artères, nerfs, roches, plexus, meubles. La peur, dans certains meubles, certains objets sont effrayés. Assise sur une chaise, il faut ressentir un peu de peine pour cette chaise. À présent, je lave l'eau, je trempe car je ne comprends rien, j'étais lavé moi-même, je prends, j'ouvre cette eau trouvant d'eux, l'eau dans l'eau trouvant une goutte où, cherchant cette goutte, je lui parle et je l'endors, je l'avale et je me parle, me rendors, me repose, je me mouille et je tire une balle dans mes sourcils, ou parle aux morts dans mon sommeil, ou parle au cimetière. Aux plus minces objets, j'ai toujours parlé, je me lave là. Bouche me lave, je voulais prendre l'air. Autour de moi pour qu'on comprenne, j'existe la nuit, j'allais avec les chats, je criais. Les rues longues, les cris, j'allais. Dans la mer, je rentrais avec un fil, car je voulais nouer l'eau. J'ai voulu prendre, comprenez-le. Tant de choses ignorent que tant de choses existent. Le pauvre froid ne connaît que le froid. Le pauvre rire ne connaît que le rire. La pauvre peur ne connaît que la peur. Le pauvre doute ne connaît que le doute. La pauvre faim ne connaît que la faim. Et soudain, les heures n'eurent plus de précision. Et tout le monde fut courbé, rabaissé par le givre. Et tout le monde fut ébranlé, gâté par le vent, les brumes. Tout le monde se cacha super mal derrière des murailles. Et toutes les murailles s'écroulaient dans un fracas super sublime. Et tout le monde scintilla de terreur en soi-même. Et tout le monde mitonnait son esprit, disant « Tout ira bien, tout ira bien ». Je me cachais derrière mon cœur. Le sol puait la rage. Les portes ne fermèrent qu'elles-mêmes. Les portes ne séparant rien. J'avais les membres genre très vides. Tout ira bien, disait mon jeu. Et tout le monde devint théâtral et ridicule.
Tout le monde avait l'apparence de la faim. Et tout le monde courbait le dos et levait la tête. Tout le monde mitonnait son propre corps. Faisant tourner une toupie sur le crâne d'un mort, cette toupie qui tourne déteste la vie. Non. Cette toupie qui tourne aima. Les mots qui prennent par surprise sont parfois malades, muets, tueurs, sa mère. À présent, je déplace un flocon de neige sur le visage de mon amour. Et je déplace le flocon de neige dans une chaufferie. Déplace un flocon de neige sur de la neige. Un flocon de neige dans l'œil d'une inconnue. Et toutes les dimensions obéissent à ce miracle. Et il n'y eut ni treillage de bois, ni glycine, ni volée de moineaux, ni bruissement sec, ni ciel, ni non, ni voix, ni murmure, ni suspens, ni fenêtre, ni vieillard, ni promesse, ni morale, ni main, ni parole, ni rayure, ni odeur de cercueil, ni même obscurité, ni terre, ni tranquillité, ni stupéfaction, ni diable, ni gredin, ni démon, ni argent, ni stratosphère, ni manigance, ni diable, ni banque, ni commerce, ni soi, ni sel, ni inférieur, ni supérieur, ni sommet. Et la source du mal survivait aux victimes. Un djinn aurait kiffé. Tu es comme tout le monde. Tu as libéré une bille dans ton esprit. Peut-être elle te tuera. Beauté, beauté, tant de beauté. Si je pouvais devenir calme comme un caillou, je m'accueillerais moi-même dans mes lèvres et je m'avalerais. Salut, je me présente, mal rapide sèche, plante une épine quelque part en moi afin que je comprenne. Et une concentration, c'est ainsi mon gars, ma mule, très solitude, mon aventure, toutes tes actions enveloppent dans le sommeil. Et ces actions tournent hyper lentement ton dos ultra banal comme tous les corps. Et tout calme, tout ignorant, ignorant, tu sais, tu peux déchirer quantité, quantité par les paroles, tuer par les paroles en toi, masse, masse et masse, tous les matins, tu te réveilleras avant Dieu, il y aura toujours cet instant. Et à chaque fois qu'un enfant naît, tu lui donnes une partie minuscule de ton visage sans le savoir, super somnolente ou super dead. Et les choses s'appuient sur nous, lumière, compagnie, compagnie, de petits animaux sans langage, sans nom, etc. Ma gueule, la main d'un nourrisson stable comme la crème sur les joues des mourants. Et un cheveu poussé sur un arbre, poussé dans une main blanche, voit le monde. Et tu sais, pour la suite, il n'y a pas de réponse, une plante, une tige, un orvet, la machine remonte la honte. Et matière reliée aux choses transparentes, pourquoi la transparence nous pardonne à tout moment. Et les yeux sont une épidémie dans le monde. Pour t'endormir, tes parents s'asseyaient sur tes paupières pour t'endormir. Et silencieusement, les centimètres recouvrent ma main. Qu'est-ce qui rapproche un objet de l'autre? Une douleur. Rapproche les planètes les unes des autres? Une douleur. Et toute cette eau n'a pas de témoin. Et là, une personne se lève disant « je me lève ». Un personnage se couche disant « je me couche ». Un personnage n'est qu'un personnage. Et « je » sur une ligne noire. Et cette ride n'avait plus de place, donc elle volait autour du visage de la personne âgée.
Et un petit cône de cristal sur le corps d'un bébé, une série de fils reliés à des points invisibles. Elle filme son visage dans le noir, un verre d'eau sombre. Et la chaleur dans un fruit. Je me souvenais au moins d'une image, une autre vie, un autre corps. C'était possible. Et tout cela tient à le pouls d'une fourmi. Et les boucliers n'éclairaient plus les yeux. Rien ne glissait sur les flots. Et les hennissements ne furent perçus par aucune oreille en ce monde, car les hennissements disparurent. Et la largeur d'un fossé ne fut plus un danger. Les bords extrêmes ne furent plus des bords. Nous pûmes fabriquer des fantômes avec les rayures de nos yeux. Et nous leur parlâmes.